Halló, fótopóma, fótopóma. Vonan það getur þeim að klippa það, sko. Þegar ég kaus fyrst og þá mætti ég á kjörstað og fekk atkvæðaseðil í hendurnar sem að ég skildi ekki alveg. Það var einhvern veginn engin staður til þess að merkja eða velja flokka eða eitthvað slegis. Þannig að ég bara steig út fyrir og spurði fólki sem leit mig fá atkvæðaseðilin hvað þau gera. Og mér var sagt að setja X fyrir framan bókstaf, þess vegna er þetta virkar þetta þannig. Þetta er í raun ekki flóknar en það. En þetta er nú fjölbreyttara en það. Það er annars vegar hægt að kjósa núna utan kjörfundar, það getur farið í Smáralind til dæmis núna og kosið bara. En atkvæðaseðilin þar er öðruvísi. Það er svona lítill það sem maður svona skrifar bara bókstafinn eða stimplar hann, en ekki merkir endilega X fyrir framan hann. Á meðan atkvæðaseðilin sem þú farið á kjördag, þá er hann með svona löngum lista af nöfnum og bókstöfum, þar sem maður þarf að merkja X fyrir framan bókstafinn á listanum. Ég kaus að sjálfsögðu vitlaust fyrst þegar ég kaus, en það voru pírat ekki til þá, en núna merkir maður bara X fyrir framan P, ekkert mál. Það er þetta kjósa núna strax utan kjörfundar, það er þetta að fara til dæmis í Smáralindina og annari hæð bara á yndiklingan 10-10 alla daga fram að kosningum. Svo á kjördag að þá er það mismyndu svona aðeins hvernig að kjörstaður opnar og kemst að því á kosning.is hver þú átt að kjósa. Nýtið atkvæðaréttinn. Í Hafnarfjörði til dæmis í síðustu kosningum þá muni það bara 6 atkvæðum að píratar kemast inn. Þannig að lýðræðið er bara þeirra sem að taka þátt, ekki setja heima, ekki leifa öðrum að ráða, mætið og kjósið.